Sri Kamalambike Avava. This is the 8th Avarnam of Kamalamba Navavarna Kritis. Ragam is Ganta. This is a janya of 8th Medakarta Hanumat Todi. Talam Adi. Vagekara Mutsami Dikshitar. Deity is Kamalamba or Parvati. Language is Sanskrit. A small briefing about this Avarnam. From this Avarnam, we enter the Garbhagriha. It is the primordial triangle nearest to the Bindu, that is, arises from the Bindu. It is an integral to all the creations. This is the 8th Avarnam. Vibhakti is Sambodhana Vibhakti, that is vocative. Example is addressing someone directly in a sentence. The chakra for this is Sarva Siddhi Prada Chakra. It grants all attainments. Yogini of this chakra is Ati Rahasya Yogini. Mental state of the sadhaka aspirant is Nidhi Dhyasana. This is a practice of deep and constant meditation that involves reflecting on the inner self to experience the absolute truth. It is a core practice in Jnana Yoga and Advaita Vedanta. The seed syllable is Sarva Bija. The presiding deity is Tripuramba. The benefits of this chakra is it gives all divine powers, fulfills material and spiritual desires. The Avarna corresponds to the top of the head, Mastika, of the mother goddesses. The three Shaktis are Mahakameswari, fulfillment, Tamas Gunas, which is Shiva and Parvati. The second is Mahavajeswari, which is action, Rajas Gunas, and refers to Vishnu and Lakshmi. The third is Mahabhagamalini, which is creativity. The guna is Sattva, and Brahma and Saraswati are the deities. These energies emerge and unite. The three angles of the triangle also represent three forms of speech: Pashyanti, Madhyama, and Vaikari. The triangle is therefore the speech aspect, Vak Bhava. It also represents the three powers of Icha, will, Jnana, knowledge, and Kriya, activities. The three corners of the triangle stand for the three peaks, Kota, of the 15-lettered mantra, or as the three dimensions of all existence. The triangle itself is regarded the abode of the mother goddesses, Kamakala. The pointed end of the triangle faces the east. All the words in the song ending with E qualify Kamalambike. Arohanam. Sagari ma pa ni sa. Arohanam. Sa ni da pa ma ga re sa. In this ragam, Chatusriti Rishabham, Ritu, and Chatusriti Devatam, Dhatu, or Anyaswaras. There are many versions of the Arohanam Avarohanam. I have given one of the version. Pallavi. Ni da pa ni da pa. Sahityam.
Sri Kamalambi Pamapa Rapa Kamapa Mapa Ke Ava We'll repeat the avartanam. First swaram. Ni da da pa ni da pa pa ma pa da pa ga ma pa ma pa. Sahityam. Sri Kamalambi Ke Ava Next avartanam. Ma pa ni da pa Shive ye ma pa ma gari gari sa karadruta sari sada. Here da is Chatusruti Devatam. Shuka dagari sangari sa papa shari ke amba. We'll sing the second avartana. Swaram first. Ma pa ni da pa ma pa ma gari gari sa sari sa da da gari sa gari sa papa. Sahityam. Shive karadruta shuka shari ke amba. We have to repeat the second avartanam without amba at the end. Shive karadruta shuka shari ke Anupalavi. 1, 2, 3. Pagama pa sa ni. 1, 2, 3. Loka palini ni sa pa sa ri sa ni ka palini ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni da pa pa. We'll repeat the avartanam. Swaram first. 1, 2, 3. Pagama pa sa ni sa pa sa ri sa ni sa ni sa ri sa ni ri sa ni da pa pa. Sahityam. 1, 2, 3. Loka palini ka palini shulini. Next avartanam almost same, only in the end instead of sa ni ri sa ni da pa, it will come as sa ni. We'll sing the Sahityam. 1, 2, 3. Loka palini
ni ka pa li ni shu li ni. Next avartanam. Ni sa ni sa re sa ni da pa lo ka janani. One pa ga ma pa ga ni da pa. One ba ga ma li ni. Ma pa ma ga re sa sa kru da. We'll sing the avartanam again. Swaram first. Ni sa re sa ni da pa pa ga ma pa ga ni da pa ma pa ma ga re sa. Sahityam. Loka janani bhagamalini sakruda. Madhyamagala Sahityam. A is Atita Graha. 1, 2, 3. Sa ni sa ga ri sa. 1, 2, 3. Alokayamam. Re sa ga ma pa ni da pa. Mam sarva siddhi. Pa sa ga ri sa I pradayike. Risa risa ni sa da pa pa ga ma pa. Ike Tripurambike Balambike. We'll repeat the Madhyamagala Sahityam. Swaram first. 1, 2, 3. Sa ni sa ga re sa ga ma pa ni da pa sa ga re sa ni sa da pa pa ga ma pa. Sahityam. 1, 2, 3. Alokayamam sarva siddhi pradayike Tripurambike Balambike. Go back to Pallavi. Sri Kamalambike Shive Karadruta Shuka Shari Ke. Charanam. Sa pa pa santapta dhapadama hema magama dapa masanibha dapa mapa dapa magarisa bhade
the Avartanam again. Swaram first. Sa pa pa dha pa da ma ga ma dha pa ma pa da pa ma ga ri sa. Sahityam. Santapta hematam nibhade. Next Avartanam. Sada sa ga ri sada kandaika sagari gama gama pa rasa pravahe. We'll sing the Avartanam again. Swaram first. Sa da sa ga ri sa ga ri ga ma pa pa. Sahityam. Sada kandaika rasa pravahe. Next Avartanam. 1. Sa pa da ni da pa pa da ni. 1. Santapahara nida nida pa trikona ma pa da pa ge. We'll sing the Avartanam. Swaram first. 1. Sa pa da ni da pa pa da ni da ni da pa ma da pa. Sahityam. 1. Santapahara trikona ge. Next Avartanam. Pasa niri sa da pa ma pa ga Sakameshwari Mahamalapa Mapa Magarisa Shakti Samuhe. We'll repeat the Avartanam. Swaram first. Pasa niri sa da pa ma pa ga ma pa ma pa ma ga ri sa. Sahityam. Sakameshwari Shakti Samuhe. Next Avartanam. 1.
sa ni ga ri sa ga ri. Here Rishabham is Chatusthit Rishabham, Anyaswaram. 1. Santatam Muti Garigama Ghanta. Ragam's mudra is mentioned here. 1. Pama sa ni sa ni da pa. 1. Mani go sha ya mana. Papa ni ri gari ni sa ni sa ri sa ni sa. Na kavata dware. We'll sing the 2 avartanams. Swaram first. 1. Sa ni ga ri sa ga ri ga ri ga pa. 1. Pa ma sa ni sa ni da pa pa ni ri ga ri ni sa ri sa ni sa. Sahityam. 1. Santatam Muti Ghanta Mani go sha ya mana kavata dware. Second time, when we sing the 2 avartanams, in the end we have to sing A, which is an Adita Graha of Ananta of the next avartanam. 1. Santatam Muti Ghanta Mani go sha ya mana kavata ni sa ri sa ni sa ni sa ni sa ri sa dware ananta. Next avartanam. Ni sa ri sa ni sa ni da pa pa pa. Na ta guru gu ha vi pa pa sa ni da pa ma pa. Avidite ka pa ma pa ga pa ni ekaranguli. We'll repeat the avartanam. Swaram first.
ni sa ni sa re sa ni sa sa ni da pa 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 sa ni da pa ma pa ga pa ni. Sahityam Ananta Guru Guhaviti Te Karanguli. Next Arthanam. Ni sa ga re sa sa ni na ko daya Vishnu ni sa ga re sa ni sa re sa Dashavatare. We'll repeat the Avartanam, Swaram first. Ni sa ga re sa sa ni sa ga re sa ni sa re sa. Sahityam na ko daya Vishnu Dashavatare. Madhyama Kala Sahityam Panida pa mama magarisa anta karane yekshu sa ni ni da sa sa. Da is Chaturshti Devatam. Karmuka Shabdadi Sagari Gama Papa Panchatanmatra Dada sa sa sa. Da is Chaturshti Devatam. Vishikhatyanta Gari Risa Raga Asha Risa ni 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 Dvesha Kushadhara Risa Nida Pama Kareti Rahasya Gari Sadapa Yogini Pare. We'll repeat the Madhyama Kala Sahityam. Swaram first. Panida pa mama magarisa sa ni ni da sa sa sagari gama pa pa da da sa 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 gari risa risa ni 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 risa ida pa ma gari sadapa. We'll sing the Sahityam, then go back to Pallavi. Anta karane yekshu karmuka shabdadi panchatanmatra vishikhatyanta raga asha dvesha kushadhara kareti
रहस्य योगिनी परे त्रिकमलाम्बिके शिवे करधृत शुकशरी के